mandisibulisele apha eBabazela studio inkunzi malanga. No man, apha siyalima ukwamcambalala ke ifana kwamsinga isibongo. Singabantu abakhuliswe ngegadi. Sikhuliswa silima ngapha eSwani nangapha eNimbini. Yayingathi ke siyahlukunyezwa ngamaxhego ngalaxesha sivusa ngabo 12. But ke ngolento yavele yazihlalela nje apha kwiveins. Kulena indawo silima ikhaphetshu, spinach, broccoli njengoba ubona sele sesiyivunile. As you can see into bana kukhona le esincinci eninzi sesiyityile nesi spinach. Sibhizi ngoku nasikhupha ikhaphetshu ibuphela le ngapha ilungiselela ukuvuthwa. Ngapha ya konke kwelicala sifaka izambane njengoba nilibona. Qha ke umhlaba mncinci senza sure ukuthi sinikeza nje igazi umsebenzi wabo. Azifuni ke lento yokuhlala nje. Sifaka izambane kuyo yonke lena igadi. Sinayo ke igadi ngapha ngasentla. Leyayana epha ngasentla igadi. Silime umbona apha kuyo. Nawo ke siyawuthatha masisuse emakethe. Ikhona enye ngapha kwelacala esingakayilimi. It's about 0.9 hectares. Nayo sifaka umbona apha kuyo. Leya ngu 0.7 hectare. Then apha is 300 meters le ndawo enezambane. Yabona ke masiba kukhona umbona apha kukhona ibutternut. So akonto singayilimiyo. Sithi siyesitolo umntaka Babazela xana kumele siyamsiyothenga amafutha. Otherwise into elinye emhlabeni efuneke ilinyiwe. Sike singabantu abamnyama ibangathi ezizinto zizinto ezisenzekelayo. Kanti xa usiya phaa eSpar uyothenga ikhaphetshu iphuma apha emhlabeni, ispinach siphuma apha emhlabeni. Akho nenzima ke kulimeni ukuzipha nje ixesha lokubana xa uvuka ekseni uzovuka uzilolonge, then ngo6 o'clock ungene egadini utyale unkcenkceshele. Emini uyahamba uyaphangela, then emalanga xa ubuya emsebenzini ungene egadini uyankcenkceshela, uhlakula ukhula, kumele uhlakula ukhula. Ufuna amajita, akhona ke amajita lapha ekuhlaleni ancedise ekuhlakuleni kuditywa amazambane njalo njalo. So ayikho into ethi uba ungumuntu omnyama ngeke ulime, okuba ungumuntu ophangelayo ngeke ungene egadini. So uyakwazi ukuzipha ixesha lokungena egadini wenza umsebenzi wegadi ukuseva nje ipokotho le ungathengi yonke into. So siyarhalela ke into yobana wonke umuntu wakuthi ayithanda igadi, because lento yethu ongayithanda igadi yenza into okubana sikhale ngento yobana ikhona indlala eMzantsi Afrika, kanti uyakwazi ukuyigwema indlala ngokuzenzela ezinye izinto ezimbalwa. So siyafuna ukukhuthaza kamnandi ke kule wadi endiyikhokheleyo njengoceba, abantu balapha bayathanda ulima. Siyafuna ukukhuthaza naba bangayithandi igadi ndoba mabaye egadini. At least mna ndilimele uthengisa ke ndilima nje uba mandikwazi ukutya, yabo. So umuntu angakwazi ukuzilimela ahamba uthengisa kube khona into ayidlayo. Kodwa ke izambane xa ndilime kangaka lona kumele ndilise emakethe. Umbona xa umninzi ngola hlobo kumele ndiwuse emakethe. But le ndawo enekhaphetshu, spinach hayi ndizilimela ukuzityala apha ekhaya. Xa kukhona umuntu ohluphekileyo ocela ukuncediswa ndimona hayi no mandimzame ahambe phethe ibhantshi yespinach alale nokwetyile. So yiloo nto Babazela sizama nje ukukhuthaza abantu bakuthi uba mabathande igadi because uyakwazi uphila masingegadi. Thank you very much. Lena ina 3 years ngoku. Ityale ngo-2022. So it's 23, 24, 25. So next year, because after 5 years iyaqalisa ke ngoku ukunikezela ngenatsika ukuqhambase. So silinde nje just 1 year ngoku. All right. Then apha sithi ke apha emakhaya uludlame olu. Ilane esenza kodwa omkhulu because umbona xa ufaka etankini usemanzi uyamoshakala. So siwukhupha egadini siwufake apho sizikhwebu. Then xa siwukhupha apha siwuchube then ubuyele ezimbizeni. Xa sele sowomile uhambe emakethe. So ungena apha ke wonke lamasima ayangena. Inkulu ke lento. It's 3 by 3 meters. Yeah, kusedlamini ya last gcina khona umbona, yabo. So isivuno besinaso kulonyaka for igadi enye lebenisithi ngu 0.9. So bekugcwele yonke iphela kwezindawo. Yabo.
As you can see, ezimbiza ezilapha neziyabe ziba egadini ba ekhapheshweni esigcwele umbona sawukhupha ke sawusemakethe imbiza ezinombona ngoku sokuzezi ethi ke lo usale lapha ekhaya awusahamba wona njengoba ubona into wona sime kanjani nasi sibona ayithengwanga lento uma begadini njengoba uyibona ityebile yenkukhu nehagu ugubele negusha xa unegusha ungayothenga umbona omhlophe belungwini sinawo umbona emakhaya yabo so wonke ke lapha zisikhwetyana uyaqala phela mositoba xana ubuvunile kuba khona lo nombona ukuthi hayi ngowempahla ayitsho kanjalo amakhehlekazi so nguwo lo ulindele ngelaa xesha